Wardom, Pinibirta Rita, Pinibirta Thanbaki, Nili Monjero Pipi. Aprang si Birtam Tom Pensipa Jirmidam de Aprang Pram, Birtam Kumpi, Arjuponita. Singhasona Havar Kedo Arat Atum, Kisung ke Pwaputhak, Kaning Ripon. Karbi Chari Song KSA Gifu Head Branch Indeng Pikebraisi Mahangke Tegarni Ketalon Pon. Bokolia Municipal Board, Ward Number Troxy, Pator Timong Lapen, Kolom Timong Arong, Non-Puta, Rongatowar Mesen Longdun Delang. Sarihuti Medical Sub-Center Ahem Kikim Patang Tetet. Birtam Kumpi Arju Igderapi, Puthon Birtam Tompen, Chepa Jirmidam Sena. Manja Media Group Jelang Petpen, Kilometer Trokep Sose Kahelo, Inglong Pomate, Singhason Inglong Arlusi, Lang Birik Athoy, Lang Meglu Ahavar Lapen, Kaprek Arong Kahumri Dam Ahut, Hadak Aradapan, Job Card, Ration Card, IAY, PMAYG Lapen, Kaprek Ajata Karbi Anglong Autonomous Council Pen Pini Arnianta, Akirap Kavedet Ajok, Kisung Keboy Tektik Pensi, Kaiding Piar Jonta, Kedo Kethak, Kabuchinanga Puthak, Ningduk Tektik Alamthe, Nangchi Pajirmidun. Jasemet Inglong Pomate Singhasona Havar Kedo Aradatum Kisung Naike Kiso Kyun Ea Porahut Kiso Kachilangadim Kave Kedam Kevangji Aphan Kachilenga Tovar Kave Lapen Osumarlo Kipacharli Jiaphan School Kave Mary Hingmate Karen Kave Lapen Inglong Arleng Kang Cheng Pik Ajok Hadong Along Kijon Alang Kacho Sogdam Akisung Thepik Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Pen Longchor Alang Kiklo Adim Along Cement Pen Lang Kipang Pen Atibuk Nang Silam Pira Pipe Dukok Pen Hemalong At Lang Nang Kipale Rog Jiavarsai Nang Rap Thekasonte Meparji Pusi Hadak Aradatum Perang Kiangno Nang Chuning Ridun Eleksona Porahut Rong Wangchot Haidet Aphilote Chetini Det Nang Panung Kukpo Parai Kikap Ate Longason Nang Pinchong Det Ke Chok Chelapen Longit Pen Lang Birik Athoy Lang Meglu Adak Kilometer Plikebra Trok Sosechot Atowar Kasilam Kachipatang Tedet Aputhak Prabjin Pen Patang Serak Nang Pojongsi Chipatang Thekthi Pulote Singhasona Havar APHLC Asong Aphan Kekroyara Tatumdo An Thurpaksi Sodak Pen Chesong Nang Kokpola Pen High Court Damsi Lamhoimate FIR Sita Pidam Nang Kokpopusi APHLC Singhasona Amepu Diori Terang Lapen APHLC Yudwing Amaipu Elvin Ke Abatum Kethera Lamthe Pherang Keangno Nang Pachinidun Manjapen Birtapang Dakpon Sonjit Tiso News.News Karbi Anglong. Lo na pen ni tum pen gi pudu ni bangke la poloje Singhasona kengri la lang meglu atwar long jongsi alang li tum jongsi immediate pen kam chepatang te bolonde ni li tum EPHRC hoi pen la Singhason angkang EPHRC pen ni tum ke sota pen ni tum kati song padu ponji non ke bangji Karbi Chari Song KSA Gifu Aropi Indeng Pikebraisi Mahangke Tegarni St. Paul English School Sordering Tiarong Taralang Swalong Talon Pon Bangso Mayalong Mai Charipon KSA Gifu Aropi Amaipu Nelson Timong Lapen Chunbang Pi Moniteron Pi Lapen Aluhiaman Pen Chetongdon Gifu Government College KSA Aro Mai Pujur Song Timong Lapen Rong Chingrom KSA Aro Mai Pustuniling Tiatum Chetongdon Bangso Ketelon Pon Amayalong Loke Charlie Aklim Somaratuma Pan Penangan Jumesian Loke Charlie Alama Puthak Than Paripon Lapen Loke Charlie Musomaratuma Pan Copy Pen Pencil Pi Pajurpon Lapen Pini Labangso Indeng Pikebraisi KSA Difuaropi Mahangke Ketalon Pon Amai Ingsam Jen Pen Pachun Pon Dipu Pen Berta Pangdakpon Elvin Timong News.News Karbi Anglong Langpher Constituency ke Parlo Mate Bokolia Municipal Board Ward Number Troxy Volongkomaji Check R2 Pator Timong Lapen Kolom Timong Arong Lake Ningkan Phokep Trokep Dolo Rongseng Pondet Pen Town Committee ke Parlo Pontang Bonta Labang So Arong Atovar Non Puar Nianta Kemesian Atovar Teroy Dun Long Lela Apong election camping ke bang ahut ke lamchak chipi tekanglo bonta langpher MSC Ramsing Timong Lapen non kedobom Bokolia Municipal Board Ward Commissioner Bijoy Hanse atumsitame kemese natowar pipon thek thelang mate lamchak chipi tekang ateng kachipa pleng pi avelang Lasi jong si lamchak chipi tekang ateng nang chipa pleng ponpe pulote kerang jilang arni tame bot nang rek sitame cherap don thek thelo lapen rat atum lepang saipon nang pusi haladak aradatum lamthe paklang pon te ditunta jo dak
cegar tu puke bang aprang ko pipsar pusara de benta da ke rong geseng lo ase da no taur par no poncok lo ase ni tunta no ke tobar ga me ulo ke dam ta dong pru ke bang dong pru sarkar na nga join ni lagi la se sarkar to no se la so teng pen dam bom lo pro te ni tung ke la so sarkar pham bang ke ni tung bang ke aning gang sam bang ke murar to na pang sai na ni ge sai tek thelu kita kani kan kan ta puti du ba do piglo kacing ko kacing bene bang do piglo ana cholo लाखाइन कोयराफो निलिप एमएससी कॉन्स्टिट्युएंसी के पारलो चौकी होला पेन काहेलो किलोमीटर क्रेहेनी सोसे सारिहुटी इंगलोंग आरात आफान कापानोंपी मेडिकल सब सेंटर अहेम किकिम पतांगपी पेडेट कॉन्ट्रैक्टर जॉर्ज रोंगपी पिनपुर पनमे सारिहुटी रोंग ट्रॉक्सी आरात आजाक दिंक्लुइपेन किसुंग चेचाक बमबांग बमसी 2015-16 अनिंगकान मेडिकल सब सेंटर किमपिलो bonta pening 2021 aningkan anda ke patang pi pon pedet ajok kisung apranga tengsi chechak nang bomlu ajo phirlo se kachelangji aphan keso kachepon choki hola hospital gulaghat ansi keso chepon nang bomla lasi contractor george rong pe aphan aphong chingki lapen msc aphanta chingki chethan bomlo sita piniar ni anta ke patang terek ajok sari huti rong troksi aratatum ningduk chepaklanglo सारिहुटी आरात पेन सीएम टीम कार्बी आंगलोंग लापेन हेल्थ डिपार्टमेंट अफान सारिहुटी मेडिकल सब सेंटर प्राबजेन पेन पतांगपी पनवेक नाइंजी पुसी रोंग ट्रॉक्सी आरात अतुम चोनिंग रिपोर्ट चौकी होला पेन बेटापांग डाकपन अनिलसन रोंगफार न्यूज.4 कार्बी आंगलोंग abar rong troksi do bangso rong troksi arong pen phani government na kang hon pen akerap ni tum phana bangso sub center tu phana pilo lake 2016 dan 17 bangso ni council la bangso sub center itu phan nangran lo bon tame la bangso ni tum phan akerap sorti hawa phan tame si bangso sub center tu phan nangran same bangso sub center ke tang de pen posi ni tum Karbi la sorti ara tum ni tum ningduk lo theke sorti ara tum sonsi kisso tu ni tum do tame ni tum lang pensi ni tum phan ben si pon chuila hospital long si tum se chelang dam nang apen tu war dam ni bulang te ni tum ke kang hor pon apen ka char chong pon si tum dam nang lo son si ni tum akisung do apen para me ni tum la non ka son si delivery tum theke so mahang ba thek dam tum tame ni tum gari tame tum ki jo ave gari ke bang ya hobidha ave theke gari tuar ke henu pen pot ase mini tum ka char chong ma si tum ke chuila hospital ni tum dam nang lo te binana ri ding lo tamel wang so a hem nang rang ham pen ni tum phan thang thek ta wi athe a hem to patang te anke a hem patang de pen pot si ni tum ni the ke da yo ke bu si ni tum ning the lo tame pini ni the bang yut kok nang da athe ni tum bang ke bata yin ri lo jos rong pi phan me sa me alang ni tame ni tum phan si pilom ani nang oi niom nang da asini to tha bang kelang li phani tum enghon alang pha man pi e pa te ni alang li phani tum rablu alang li mc thod mini tum kani jpaduk pesalang li phan rablu same pini arni bang ni to phana panung ko son ni tum la sub center tang elo son tu ni tum anu selang li phana me tum ninga rong me si ni tum kuni ji tame rong ke pini arni ni to phana panung ko ni tum alang li phan ke rablu tame ni to phana panung ko son ase ni tum kisung bang alang li phan alang li kisung ho bang ni tum rabdet pa ni tum kisung ho bang ke alang li phana panung ko la silang li tame non pen mangni to phana ma tha la bang so ari tera phana ma tha la bang so sab ta tang ma si chinri lo la sini tum ke bata re milang sab ta lam ke lebom po athe pi baron bode tum sab ta ke nang vek ji athe ni tum kisung ke ka tame tum prang si ko pasi la bang so kisu ni chi lang ji ke prang hi yong si la non pen tum tang thi bode ni tum tame bata tame ni so ngong kok la ben non bang ke ni tum lam sam system sina tum pen kote jos tame bulo bare me muri to bata tame na claim clip ni tum mo ja kong he ta bi bari tum lam kisong ban mi tum song kok la si alang li josong pi phan mi chung ri pi lo la si bang so sa center bang ke la hen pui ki ko royal that pen alang li ani nga samjen ban patang sa ko ma si tum mang chung ri lo la pen la ban river tame la jiti ban kim cholo anke non phi bang ke tum thang chi ne la msdp la any hang rong hang la pen la pol song signal la tum hani si bang so bon river claim lo pone pini ani le bang so wala patang phana tum amang de man mi so la si
alang tu me saruti arar posia saruti bancing hon pudong te alang tu bo ipen bang so ang batang hon mangki tingli lo asini lihin pe asi teman pajincal West Karbi Anglong dongkamukam rong sopiadung artu tekang arong along tim Karbi Anglong abitung atumpen break jamrat charia song atumaphan BJP asong along chepa ogdun BJP Ratcharia song atumpen West Karbi Anglong arlo bithung reng thama a constituency arlo along artu tekang arong along CM Tuliram rong hang amit hang ahem adung het along mass joining program amai kang nipon Lapen Ronjit Teron pen Maichari Ponsi Bangso Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dr. Numol Mumin MLA Bidya Singh Ingleng MLA Dor Singh Ronghang atumpen Kedanglok EM MSC do anatumta Mayalong Chetongdun Lapen ke ongdung BJP asong along klembang phiatum sitami Mayalong Chetongdun si Mayor DP dun Lapen labang so mayalong nijang Karbi Anglong arlo constituency sirkepen kaprek ratchari asong atum sitame amithang asong kachi open BJP asong along chepa ogdonatum bang suri hinira bang trok sikep ratrok atum aphan BJP asong tim Karbi Anglong atum pen dengponlo mayalong MLA EM CM MP atum pen BJP asong along kedonatum anaphan kachuru pipajir ponsi alang litum claim rapet dam rapet chesong pon rapet lote alang litum akari hemprek aputhak alam sitame longvek jiputa CM pen ningje pon halapu MLA Bidya Singh Ingleng pen sitame akaprek ratchari asong atum lam kethan mang hudun dera alang litum do rapet chesong rapet nang puta lam the jai pon Lapen kaprek asong along ke chepa ogdon pen thangale ave puta chethan pon Dongkamukam pen birtapang dakpon Robinson Rongpi News 24 Karbi Anglong Ya berta kelas kan pon iglok domin thak me kardong